magluto ah. Mike Joshua! Makabagal ah. O, catch mo! Eh, sorry. Pizza. Ano yun? Shrimp. Shrimp. Pa-English pa to. Pangit-pangit mo naman. Ano yun? Wala. Wala. Buka na to. Ay, pugto. Pinalaglag. Cairo! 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 Cairo no, yan. Cairo! Makabago, catch! Cairo, catch! Ayaw nyo, bahala. Pabili nga po, pipino. Okay. Nang may talong. Elizabeth! Yung ano mo, pipino tsaka talong, luto na. Catch! Kuya, doon.